Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi daɣen d tuɣalin ɣer tgemmi, ɣer patrimoine i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ, d tuɣalin ɣer tmucuha, timucuha i ɣ-yezzuznen di temẓi, timucuha i ɣ-yessettun laẓ di temẓi, tidak i ɣ-d-ssawalen lejdud-nneɣ. Ḥkiɣ-awen deg wussan yezrin tamacahut n tfunast igujilen. Ass-agi nɛeddi-t ɣer tmacahut daɣen s wazal-is. Ahat ulac timetti taqbaylit neɣ tamaziɣt ur tt-nessawal ara, Belɛejruḍ tibexsisin. Neɣ myal yiwen amek i s-yeqqar, Belɛejjuṭ tibexsisin, wiyaḍ ahat qqaren-as daɣen Mqidec, maca ad teqqim tmacahut d yiwet. Iyyat ad teddum yid-i, ad ken-awiɣ ɣer zik, zik-nni. Macahu, ad yelhu, ad yiɣzif annect n usaru. Qqaren-d, zik-nni deg yiwet n taddart, yella yiwen n yilemẓi neɣ aqcic, ssawalen-as Belɛejruḍ. Belɛejruḍ-agi d aẓawali neɣ d igellil nezzeh, ur yettaf ara ula d lqut n wass. Yezga d axemmem, yezga d asḥissef, d acu ara yexdem? Yufa-d tikti, ay acekk-itt, tḥudd-d. Ilaq ad yerzu s axxam n Tteryel neɣ Tteryel, ad as-d-yawi akk ayen tesɛa. Tteryel tezdeɣ deg yiwen uɛecciw, nettat akked yelli-s Lunǧa, myal lxir tesɛa-t. Belɛejruḍ izeqqeḍ d ayen kan. D lebda yezga yettḍilli-d fell-asen neɣ yesṭuṭuc-d acu la xeddment. Yiwwas deg wussan n Ṛebbi, yerza-d Belɛejruḍ ɣer dinna, yufa-d Lunǧa yelli-s n Tteryel tefser-d iḥembel sufell n ttejra. Iḥembel neɣ aɛdil sufell n ttejra. Iɛǧeb-as nezzeh iḥembel-nni. Amek ara yexdem i wakken ad t-yaweḍ? Imi Belɛejruḍ yeḥrec d ayen kan. D acu ara yexdem? Iruḥ yeddem-d iḥder n ukermus, icell-it irkelli i iḥembel-nni. Asmi d-tuɣal Lunǧa ad tejmeɛ iḥembel-nni, tessa-t-id i yemma-s, Tteryel-nni neɣ Tteryel, akken tgen, tessers azagur-is ɣef iḥembel-nni, tekkes-itt-id irkelli. Terfed leɛyaḍ d ayen kan s igenni wis sebɛa. Teddem-d kan iḥembel-nni, tewwet-it-id ɣer berra. Ijmeɛ-it Belɛejruḍ, yefreḥ d ayen kan. D acu ara yexdem daɣen? Yettxemmim, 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 ulac d acu ara yečč ass-nni. Yemmekta-d tayaziḍt-nni yesɛa yakan Tteryel, d tazeggaɣt, d tazurant, acek-itt i umɛic. Azekka-nni kan, yerra-d srid ɣer wexxam-nni n Tteryel. Iruḥ yeddem-d asɣar annect-ilat. Iruḥ yettami yes tayaziḍt-nni. Yettami-tt, yettami-tt, tettuɣu s igenni wis sebɛa. Yeqqim din armi tdeggiḍ. Ixeddem-as kan akken, sami, sami tayaziḍt-nni, tayaziḍt-nni tesɣubbuy s igenni wis sebɛa. Ur teǧǧi wara akk Tteryel akked Lunǧa ad gnent. Tteryel daɣen tezɛef nezzeh. Teɛweq d acu ara texdem. Teddem-d tayaziḍt-nni, tewwet-itt-id si ṣṣur, alih ɣer berra. Belɛejruḍ yefreḥ d ayen kan. Yewwi-tt din din s axxam-is. Azekka-nni, yekker-d yecnecw-itt, yesseww-itt ɣef yirrij, yessaben mliḥ taksumt-is. Yefreḥ d ayen kan Belɛejruḍ. D acu ara yexdem daɣen? D acu yakken tura i tesɛa yakken Tteryel i s-yenna? Tesɛa tineqlin, tineqlin-nni ččurent d tibexsisin lɛali. Yeggul, yeɛzem ar d-yawi akk tibexsisin-nni tesɛa yakken Tteryel ad uɣalent d ayla-s. Akkenni, yiwwas, yumayen, 3 eyyam, 4 eyyam, ad yečč ayen ara yečč, wayeḍ ad t-id-yessiweḍ s axxam-is, d lebda yecreh, yefreḥ. Ass-nni, yiwwas deg wussan n Ṛebbi, terza-d Tteryel, terza-d ad tessefqed ɣef tneqlin-nni tesɛa yakken. Ay axeṣṣar, tufa-tent-id irkelli qrib kfant. Tɛeggeḍ daɣen s igenni, terfed yiwen n leɛyaḍ, nehzen igenwan rnant leqwaɛi. Tenna-yas: "Wagi d tixidas kan n Belɛejruḍ." Teggul, teɛzem, tenna-yas: "Ar t-ččeɣ walukan d azegzaw kan akkenni. Ass-agi ad t-ččeɣ Belɛejruḍ." Belɛejruḍ ur yeẓri wara belli Tteryel tfaq-as. Ataya yuɣal-d. Akken yuli sufell n tenqelt, tesqaṭeɛ-as-d Tteryel-nni, teṭṭef-it di tqejjirin-is, tenna-yas: "Yah ay amakur," tenna-yas, "d kečč i yettakren irkel ayla n Tteryel." Yexleɛ Belɛejruḍ, yebda yettergigi, yeqqar-as: "Semmeḥ-iyi a nanna Tteryel, wellah ma yella-tt d nekkini." Yenna-yas: "Armi d ass-agi i d-usiɣ ad ddmeɣ, ad leqḍeɣ kra n tbexsisin." Tenna-yas: "Yah ay amakur a Rebbi," tenna-yas, "i tyaziḍt-nni n wass-nni akked iḥembel, mačči d kečč i ten-yewwin?" Yeqqar-as: "Amen-iyi, amen-iyi a nanna Tteryel, wellah ma yella-tt d nekkini." Yenna-yas: "Tibexsisin aql-i armi d ass-agi i d-jbiɣ." Ur tumin ara Tteryel. Truḥ teddem-it-id, tger-it ar zdaxel upucciḍ, tcudd-it, tɛebba-t-id, tekka abrid-is srid s axxam. Itteddu yettḥawal lehdur Belɛejruḍ, imi netta yeččur daɣen d tiḥila. Yeqqar-as: "Amleɣ a nanna Tteryel, tayaziḍt-im ẓriɣ anida-tt, attan rrif n tala." Teqqar-as: "Teskiddibeḍ a Belɛejruḍ, ẓriɣ kan d kečč i d amakur." Yeqqar-as: "Wellah ar attan rrif n tala tyaziḍt-im, ḥbes ar tala ad tt-tafeḍ." Tuɣ-as awal Tteryel. Asmi yewwḍen ar tala, truḥ tessers acekkaṛ-nni. Akken tessers, netta iruḥ yeffeɣ-d. Iɛemmer acekkaṛ-nni d iẓra. Iruḥ yeddura rrif n ttejra. Tteryel tamcumt, déjà nettat ur tettwali ara mliḥ. Tebda la tettnadi, nadi, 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 ulac, tuyes. Tuɣal-d, tenna-yas: "Tkellxeḍ-iyi ay amcum, yak?" Tenna-yas: "Atan ula d awal ur t-id-tettarraḍ ara." Tenna-yas: "Ulac irkel tayaziḍt." Truḥ teddem aɛwin-nni neɣ acekkaṛ-nni, tufa-d d aẓayan. Ass kamel teqqar-as: "Wexxer akin tiqejjirin-ik, bezzaf i d-tmussaḍ azagur-iw." Netta Belɛejruḍ, surfet-iyi, iruḥ itbeɛ-itt-id sdeffir akken ur tettfaq ara belli ulac-it. Iruḥ yeddur ddaw n ucekkaṛ-nni, ihedder-as-d. Yuɣ amkan imi-s, ihedder-as-d. Nettat thedder, netta ihedder. Asmi d-tekcem s axxam, tefreḥ. "Ɛeslama-m a yelli," i s-tenna Lunǧa. Tenna-yas: "Afreḥ a yelli, ass-agi wwiɣ-d belɛejrud-nni." Tenna-yas: "Ass-agi ad qḍeɣ tasa-w." Tenna-yas: "Ass-agi ad t-nečč." Tenna-yas: "D tiremt lɛali ass-agi d-wwiɣ." Ad tefreḥ Lunǧa-nni. Akken tessureg acekkaṛ-nni, tufa-ten d iẓra. Tiɣwas tikkelt nniḍen ttergel. "Ikellex-iyi belɛejrud, ikellex-iyi belɛejrud." Teɛzem. Tenna-yas: "Wellah, wellah, wellah, ar tikkelt-agi ar t-id-ṭṭfeɣ yerna ad t-ččeɣ." Belɛejrud yefreḥ, yenna-yas dayen ihenna seg ttergel. Azekka-nni yekker-d tafejrit, yerra-d srid ɣer tneqlin-nni n ttergel. Yenna-yas: "Iban mazal ur tekkir ara temcumt-nni, ad kemmleɣ i tbexsisin d-yeggran." Nettat teḥrec daɣen i ttergel. Azekka-nni tekker tafejrit, tɛuss-d Belɛejrud. Akken yuli daɣen ɣer tneqqelt, temmeɣ fell-as. Tenna-yas: "Ṭṭfeɣ-k-id a ccmata." Tenna-yas: "Ass-agi ad tkecmeḍ taccuyt-iw." Tenna-yas: "Wellah ar ass-agi ur tesɛiḍ wara k-ismenɛen. Ass-agi ad tuɣaleḍ d ayla-w, ad k-nečč." Yebda yettergigi. Ṭul n ubrid netta yettxemmim. Asmi d-tewweḍ s axxam, tessureg-it-id, tefreḥ s nettat s Lunǧa. Bdant ccicihent deg-s: "Ccah, neṭṭef-ik-id ass-agi, ass-agi ad tuɣaleḍ nteɣ." D acu ara yexdem? Yebda daɣen ad d-yettaǧǧaf tiḥila. "D acu tenniḍ a nanna Tteryel? D acu ara teččeḍ akka tura kemmini deg-i?" Yenna-yas: "Aql-i ulac akk deg-i, aliɣ-as." Yenna-yas: "Iyyaɣ a m-mleɣ." Yenna-yas: "Err-iyi ar daxel n ukufi, tɛelfeḍ-iyi." Yenna-yas: "Efk-iyi ad ččeɣ, alma qewwaɣ ad uɣaleɣ d azuran, d afayan, sakin siwel-d irkelli i yessetma, ad txedmeḍ tiremt lɛali, ad thennimt." Tenna-yas: "Awah, xaṭi, tebɣiḍ ad iyi-tkellxeḍ." Yenna-yas: "Ṭil, ṭil, ha-t-a." Yenna-yas: "Ulac akk deg-i, d acu ara teččemt deg-i, d acu ara tessibneḍ deg-i?" At summat tufa belli d ṣṣeḥ, ulac akk, ulac aksum deg-s. Truḥ terra-t ar daxel n ukufi. Efk-as tiqeṭṭiḍin n weksum, efk-as tamment, efk-as myal lxir akk i tesɛa, tesseččay-it. Mkul mi ara tḍil ɣur-s, mkul mi ara tḍil ɣur-s ar zdaxel n ukufi, ad s-d-iwehhi asɣar, zeɛma mazal ur iqewwa wara. Almi d yiwet n tikkelt, yeɛzem amek ara yexdem. Truḥ tḍall tteryel-nni, iwehha-yas-d leḥnak-is, txeddem-as akka, teqqar-as: "Wellah ar tqeṭṭaḍ ass-agi." Yenna-yas: "Yax nniɣ-am, yenna-yas tura ad tafeḍ d acu ara teččeḍ." Yenna-yas: "Ruḥ tura siwel-d i yessetma." Yenna-yas: "Ad teččeḍ učči lɛali." Yenna-yas: "Tikkelt-agi ur m-kellxeɣ ara." Yenna-yas: "Aql-i ddiɣ-am-d di lebɣi." Tenna-yas: "Wellah ar ɣur-k lḥeqq." Tenna-yas: "Ɣur-k lḥeqq a Belɛejrud." Yenna-yas: "D acu?" Yenna-yas: "Ini-as i yelli-m ad tessewjed taccuyt, ad tessenteɛ isɣaren, kemmini ruḥ siwel-d i yessetma-m." Yenna-yas: "Syin ad teččem tiremt lɛali." Tenna-yas: "Wellah ar akken i kan." Ad truḥ teṭṭef abrid-is i wakken ad d-tessiwel i yessetma-s ad ččent imensi lɛali. Lunǧa-nni d nniya kan. Iruḥ yessawel-as-d, truḥ tessenteɛ lɛafya, tessers dinna taccuyt. Après yessawel-as-d sakin, surfet-iyi, sakin yessawel-as-d Belɛejrud. Yenna-yas: "A Lunǧa," yenna-yas, "rwaḥ kan," yenna-yas, "aql-i tufiɣ zdaxel-agi xenqeɣ." Yenna-yas: "Ssufeɣ-iyi-d ciṭuḥ." Tenna-yas: "Awah xaṭi." Yenna-yas: "Err tawwurt akken ur reggleɣ ara." Yenna-yas: "D acu tenniḍ?" Tenna-yas: "D tidet, dagi tesɛiḍ lḥeqq." Truḥ tsekkeṛ tawwurt-nni, tessufeɣ-it-id. Yenna-yas: "Yella melmi tezliḍ yiwen neɣ xaṭi?" Tenna-yas: "Leɛmer." Tenna-yas: "Werǧin akk zliɣ nekkini alebɛaḍ." Yenna-yas: "Acu tenniḍ a lukan ad m-sḥefḍeɣ amek i zellun?" Tenna-yas: "Ihayen ma sḥefḍeḍ-iyi ɣas." Yenna-yas: "Ruḥ awi-yi-d lmus aqeṭɛan." Truḥ tewwi-yas-d yiwen lmus, iɛreḍ-it, yenna-yas: "Hawa, wagi ur la izellu ara irkel." Yenna-yas: "Lmus aqeṭɛan mliḥ." Truḥ tnuda-d irkel lmus lɛali, tewwi-yas-t-id. Yenna-yas: "Ḍleq tura di lqaɛa." Truḥ teḍleq teqcict-nni di lqaɛa. Yenna-yas: "Akka ara txedmeḍ." Yenna-yas: "Anda-tt temrart?" Temla-yas-d anida-tt temrart, icudd-as ifassen-is, icudd-as iḍarren-is, yenna-yas: "Akken ur m-reggleɣ ara, akka i txedmeḍ." Tenna-yas: "I sakin, d acu ara txedmeḍ?" Iruḥ yeddem-d ajenwi-nni, iruḥ yezla-tt. Yezla Lunǧa-nni, tiɣwas, tiɣwas, ulac anwa ara s-d-yerren awal. D acu ara yexdem? Iruḥ yelsa lqecc-nni n Lunǧa, iruḥ yerra-tt d imensi. Yesseww Lunǧa-nni. Attaya Tteryel, tusa-d tiwi-d i yessetma-s, tefreḥ. "Amek a Lunǧa, tessewweḍ-d imensi?" Yessusem kan. Temmuqel, tufa yewwa aksum acḥal. Ččant nettat d yessetma-s almi ṛwant. Sakin iruḥ-d s berra-nni, yessenteɛ-d irkel i uɛecciw-nni, yettɛeggiḍ-as-d, yeqqar-as: "Ah ya nanna Tteryel," yenna-yas, "teččiḍ yelli-m, kemm akked yessetma-m." Ihi tekfa tmacahut-iw, yessenteɛ-as i uɛecciw-nni, seg yeddem irkel ayen yebɣa. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad. Ma d nekkni aɣ-yeɛfu Rebbi, ma d uccan ad ten-yeqqed Rebbi. Ma teɛǧeb-awen tmacahut n wass-agi, ur tt-tettut ara. Tikkit ɣef j'aime, tkumuntim, tpartajim. Tanemmirt-nwen s umata.